adalah as-salatu, sempajangnge, waz zakatu, maduanna sekke'ta, wal amanatu, nomoro tellu amanah. Yang keempat, wal batnu, babuata, ya, babuata. Wal farju, kelima adalah kehormatan kita. Bettuanna dipahami rumah kehormatan, saya terjemahkan, haluskan. Nomor enam, makkeda Nabitta wal lisan, iyanaritu lilata. Nah, saya ulangi ini supaya ini menjadi perhatian kita. Jadi, makkeda Nabitta, "Ukfulu li bi sittin wa akfulu lakum bil jannah." Jagaingekka ennengnge passaleng, ujami kita masuk surga. Pertama, as-salatu, sempajangnge naseng Nabitta. Waz zakatu, sekke'e. Wal amanatu, amanah. Wal batnu, babuata. Wal farju, kehormatan. Dan yang keenam, wal lisan, iyanaritu lilata. Iya ennengnge tentu jadi oleh bahas iwawenni. Nasaba bersambung-sambung ini. Maelo rita yolo. Magi Nabitta napammulai as-salatu. Napammulai adanna Nabitta ko disempajangnge. Meruru keteranganna to panritata makkeda, akko diale haddese'na Nabitta, de'na diparessa iyaro matu amala'na tasseddie tau, nennia de'pa nakedo matu ajena tasseddie tau, yakko de' diparessa yolo sempajanna. Yakko madecengngi sempajanna, maccue manengngi ro laingnge madeceng. Tapi uppanna-uppanna naseng Nabitta masala-salangngi ero ri sempajanna, maccue ero sisae bermasalah. Yang kedua, magi ero Nabitta napammulai sempajangnge, nasaba sininna iyaro pakkasiwiyangnge napigau tasseddie tau, iya mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala, koi disempajangnge monro paddikkunna. Sininna decengnge, koi disempajangnge monro paddikkunna. Nomoro tellu, magi narampe Nabitta ri sempajangnge pammulang, nasaba appakkiadekenna tasseddie tau lao ri Puang Allah Ta'ala, puncaknya itu ada pada sholat. Saya ulangi, Bapak Ibu, puncaknya itu ada pada sholat. Menengngi engka tau riolota disuruh sujud, kira-kira makkedaki, "Aku melo mala sujud," de'na melo sujud. Tapi magi Puang Allah Ta'ala naparentaki sujud, dan inilah kehormatan kita paling tinggi ini, tapi kita bisa rebahkan badan dan bisa tunduk dan sujud di hadapan Allah. Nasaba iyanaro appakkeada kaminang matanre, pole ri rupa tauwe lao ri Puang Allah Ta'ala. Yako meloki mitai yarega tangngai appakkeadenna tasseddi tau lao ri Puangnge, mannessa ko disempajanna. Ko disempajanna. Nomoro eppa, magi ro narampe Nabitta pammulangnge sempajangnge, nasaba dipahangi ro adanna Nabitta, "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukka'na maneng sininna decengnge. Pabbukka'na sininna decengnge. Jadi sininna decengnge, baik assisompungenna decengnge di lino, immaki assisompungeng decengnge lao ri ahera, ko disempajangnge monro paggoncinna. Jadi, as-salatu miftahu kulli khair. Iyaro sempajangnge pabbukka'na sininna decengnge. Tentu mega keterangan yang menyebabkan Nabi mengungkapkan ini, tapi ini lima poin tentu membantu kita. Maka iyanaro sempajangnge, tomatoakku silessureng malebbi engkae hadere, mancaji pokok yang perlu kita perhatikan. Nah, karena itu, naselesai dibicarakan. De' engka naselesai dibicarakan. Nasaba maga iyanae tabe maraja, taddampengekka maraja, iyana denre narekko tasseddi tau napigau'i sempajangnge ri tujunna de'na madeceng lau-launa berdasarkan petunjukna Puang Allah Ta'ala lao ri Nabitta, alamassiasewa tasseddi tau pigau sempajang, naekiya iyaro sempajanna de' diperhatikan ri Puang Allah Ta'ala. Tapi engka tasseddi tau naseng Nabitta, matu di akhirat mette sempajang makkeda, "Hafizakallah kama hafiztani." Tennapodo najagaiki Puang Allah Ta'ala pada-pada bateku tajagai. Nah, saya ulangi, Bapak Ibu. Saya kutipkan hadis ini, maka Nabitta, "Hafizakallah kama hafiztani." Iyaro sempajangnge naseng Nabitta mette di akhirat matu, tennapodo napiaraki Puang Allah Ta'ala, tennapodo najagaiki Puang Allah Ta'ala pada-pada engkaka tajagai. Nah, jadi itu sebabnya teman-temanku, dalam satu kitab ada namanya satu kitab itu Irsyadul Ibad. Akkoro narampe dua to massempajang. Ini sebelum saya masuk dan terangkan ini, saya dulu prolognya ini. Dua to massempajang. Ceddi naganggu setang, ceddi de' naganggu setang. Itu diterangkan dalam kitab itu. Dan itu dikutipkan dari hadis. Iyaro seddie, napigau'i sempajangnge, naiki di tengngana sempajanna, dia diganggu oleh syaitan. Sementara yang satu tidak diganggu oleh syaitan. Ditanai setangnge makkeda, "Magi de' taganggu ero?" Makkedai, "Mitauka ganggui, nasaba napigau'i sempajangnge situnrengngi paddissengengnge. Iyaro ceddie uganggui nasaba napigau'mi sempajangnge de' nasitunrengeng paddissengenna." Apa yang penting kita dapat di sini, teman-teman, makkeda, iyaro tasseddie maelo dijama, immagi sempajang, immagi rilaingnge, tentu disertai dengan paddissengeng. Pada-pada ko dangkakki, ako iya disuruh dangka diulle saro. Magi nasaba tuli messibu baku mita tau. Koro kacici waktu ku makkuni di Jakarta, Pak. Iyaro ibu nasuruh ka mala barang. Jadi melli naro baju batik, ero baru. Iyaro baju batik matu cappu ubage, de' najaji baru. De' najaji baru, Pak. Makanya, lisu modalana, nemu modalana, de' to nalisu. Apalagi memang sanu. Nasaba tadi aja punya makku. Pada nanae ero mahasiswae, jari ko melo diwawancarai, apa ero ke penurunan UKT, Pak, makkeda, engka bahagian dari masyarakat, apalagi pandemi. Melo diwawancarai kasi makkeda, ceddi juta bakku majana, melo ini pano, 400.000. Warengngi ro sekretarisku, makkeda, "Aja nani iya wawancarai." Nasaba magi aku iya wawancarai, Pak, no mani 400.000. Nasaba aku tetti memang tanah anak dulu, aku dia gaga jadi. Nah, karena itu, teman-teman, saudara-saudara malebbi engka hadir, kembali tadi, ini ada ilmunya. Jadi termasuk sempajangnge kita pelan-pelan ada ilmunya, ya, ilmunya. Demikian yang lain. Jadi semuanya itu butuh ilmu pengetahuan. Nah, inilah coba kita pelan-pelan, teman-teman, saudara-saudara malebbi engka hadir. Narimakkuannanaro, apa dibicara ero diasengnge as-shalah, sempajangnge, engka tellu perhatikan. Tellu diperhatikan. Aga ero? As-shalatu qabla as-shalah. As-shalatu inda as-shalah. Was-shalatu ba'da as-shalah. Nah, ini pakai. Tapi, teman-temanku, jadi, menurut keterangan Nabitta, iyaro nakutikkaki to panritata, makkeda iyaro dibicara sempajangnge, tellu parellu diperhatikan. Nomor seddi, as-salatu qabla qabla shalah. Sempajangnge sebelum sholat. Bettuanna bicaranna sempajangnge sebelum massempajang. Nomor dua, as-salatu inda shalah. Sempajangnge di wettunna dipigau sempajangnge. Nennia nomor tellu, as-salatu ba'da shalah, sempajangnge di munri purana dipigau sempajangnge. Nah, ini penting ini Bapak Ibu karena dia dileppo ya, tellu. Nah, akko dibicara nomor seddi, sempajangnge sebelum massempajakki, berarti iyaro nakkattai fa asbaghal wudu. Iyanaritu adecengenna ajjennekenna tasseddie tau. Engka dua dalile yang perlu diperhatikan, dua dalil dari Al-Quran, dan juga kita tentu butuhkan petunjuk-petunjuk Nabi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'baini." Iyaro ko dibicara ro, bicara at-tahara, tentu iyaro mesti diungkap iyaro. Nah, tapi ada ayat yang kedua, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Nah, ini penting ini Bapak Ibu, dua hal ini. Nah, coba kita lihat dulu yang pertama. Nasaba koi matu iyede assisumpungenna jenne'e, koi mappannessa di tujunna dipatettonna sempajangnge. Engka tau de nulle madeceng di sempajanna, ka biasa makkutana, makkeda magero de nulle khusyuk sempajakku. Nasaba ko di jenne'na bermasalah. Iyaro matu sisompungi matu ro sebelum sholat ki. Jadi makkeda Nabitta fa asbaghal wudu itu, akessingenna jenne'e itu penting sekali. Magi nasaba ko de ro monro maddipunna. Ko ro monro maddipunna, annessangenna matu iyaro sempajangnge dipigau. Ko di jenne'e mappammula. Jadi, kita lihat dulu nih hadis. Maaf, kita lihat dulu ini ayat. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," sininna tau mateppe'e, "idza qumtum ila sholati," narekko meloki patettongi sempajangnge, "faghsilu wujuhakum." Ini wajah, kalau to panritata, ulama-ulama itu wajah ini berakhir di setiap yang ditumbuhi rambut. Ya. Kemudian turun ke sini, dagu ini wajah. Engka tu tau majjenne de najjumata tapi majjulu mata mi. Ya. De najjumata, Pak, majjulu mata, terus majjulu mata mapa. Najempo-jempo mi ro rupanna. Jadi itu harus kena semua. Tentu tekniknya kita sudah paham semua, nasaba essoni dipigau. Nah, tapi ini harus betul-betul diperhatikan. Nah, tapi di sini, "Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa aydiyakum ilal marafiqi." Aidiyakum, ko makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faqta'u aidiyakum," faqta'u aidiyahum itu di tujunna to minnawe, makkeda, "Faqta'u aidiyahum," tangan, naseddingi to panritata ini tangan. Jadi ko majjenne menurut ayat e, zahirnya iya ayat e berarti sampai tanam bagus. Jadi kalau misalnya mengalirkan air, al-marafiq ini, al-marafiq sampai persendian, al-marafiq. Jadi akko dipalete ruwaye al-marafiq, pikkogiro akko dibalik makkue. Misalnya ini kerang diputar, nappa dipakkui bawang. Assemoga rejenne. Nah, menurut keterangan hadis Nabi, essa jenne. Nasaba tannia ero marusak jenne. Tapi ko dibicara makkeda tegi magello, lagi cerita. Ko makkeda tette magello, magello ke makkui, ada ke makki. Akko diciri rakyat e, "Wa aidiyakum ilal marafiqi." Berarti pole koe, napadonno koe. Ya. Bukan begini. Nasaba itu menggunakan ila, ila ke. Iya. Wa aidiyakum ilal marafiqi. Pole di jaritta nano di sikkuta. Al marafiq. Ko dibalik makkue, berarti al marafiq ilal yadi. Jadi pole sikku lo di jari. Essa garo jenne? Menurut hukum syariah, essa jenne. Tapi ako disappai makkeda magello, magello je cue denre ayo-ayo. Nah, pertanyaan kedua. Pertanyaan kedua. Pekkogi ko tallebbi, pekkogi tallebbi naliwengi al-marafiq? De' kena nasa jenne. Ditemukan di dalam hadis Nabi makkeda, iyaro Nabitta ditanai makkeda, "E suro malebbina Puang Allah Ta'ala, mega ladde ummatta, pekkogiro matu de sore munde nulle pasilaingengngi ummatta nennia umma laingnge?" Makkeda Nabitta, sininna pura nakenna jenne, mallua manengngi matu pada uleng teppue ompona. Uleng teppue itu 15, iyaro 15 ompona itu sempurna. Maka dia itu akan terang. Jadi sininna pura nakenna jenne, madeceng jennena, makkeda Nabitta matajangngi mallua. Itulah saya bisa tandai. Ini yang dijadikan dalil oleh ulama kita makkeda, de'to namagaga ko naliwengi al-marafiq. Bettuanna de'to nakkasolang. Jadi, Pak, hukumnya. Jadi ko pangkat itu biasa majenne, oh, anu itu. Ya, ini yang saya bilang tadi, karena tidak melekat ilmunya. Inilah penting kita pahami ilmunya, Pak. Ya. Jadi, sesudah itu, "Wamsahu bi ru'usikum." Ya, tabe, "Wamsahu bi ru'usikum." Kalau mazhab Syafi'i, kan itu panritata, Pak, Ibu yang saya muliakan, sisala paham di tujunna huruf bi, ba. Dari kata ra'sun, masuknya huruf ba. Apakah itu huruf ba itu asliyah awil ziyadah? Apakah itu huruf ba itu bi ru'usikum karena dari ra'sun masuk bi? Apakah itu bi tambahan atau asliyah atau asli? Nah, yang mengatakan asliyah, maka itulah Imam Syafi'i, kalau dia berwudu, mazhab Syafi'i, ako nakenna tellu lampa gemma, essani jenne. Essani jenne, Pak. Kalau diikuti mazhab Syafi'i, itu sebabnya tellu lampa nakenna gemma, bettuanna nakenna diterwakili rambut itu karena tumbuh di kepala, maka sudah sah itu wudu menurut mazhab Syafi'i. Tapi kalau Maliki, Hambali, oh tidak, makkedai itu harus kena semua, makanya itu harus ke belakang. Makanya itu ditakhsis lagi bagaimana kalau perempuan. Nah, inilah pentingnya kita mengetahui itu ilmu takhsis, Pak. Pappada, tabe. Karena saya bicara takhsis sedikit, itu sebabnya maka ditahui. Ya, waccueri Nabitta, waccueri maneng Nabitta. Ya, tunggu dulu, Pak. Makkedai, siap, tabe, tak ada apa kan. Makkedai, ya, keppaga melo mabbuine. Maka tu keppa mabbuine, makkedai. Waccueri Nabitta, waccueri sunnana Nabitta. Makkedaka, iyaro bineta pammulanna matua atau malolo? Makkeda malolo, makkedaka, iyaro Nabitta binena pammulangnge 40 umuru'na. Nabitta 25. Kedua, Nabi kawin lagi dengan istrinya yang berikutnya. Itu ada yang umurnya lebih tua dari Khadijah. Ada satu istrinya dari Ethiopia, itu dikirimi surat, itu karena meninggal suaminya, itu maksudnya Nabi supaya iyaro matu rokko nakawini ro bisa masuk Islam orang lebih banyak. Karena di situ ada takhsisiyah, pengecualian, Pak. Iyaro Nabitta sempajang tahajudna mancaji wajib iyaro Nabitta. Tapi ako idi iyaro sempajang sunna tengnga benni mancaji sunna. Tapi ri sesena Nabitta mancaji wajib. Bettuanna de'na kena tettang Nabitta sempajang tengnga benni. Ya ko idi kan de'na terus-terus sempajang tengnga benni ki. Nah, itu namanya, Pak, takhsisiyah, pengecualian. Tidak berlaku pada umat, tapi berlaku pada Nabi. Itu namanya takhsis. Nah, ini orang yang tidak mengerti. takhsisiyah. Sama dengan tadi ini takhsis. Jadi ditakhsis oleh ulama makkeda, yako makkunrai, nakenna ero gemme'na tellu lampa, dalam mazhab Syafi'i itu sudah sah wudunya. Sudah sah wudunya. Tapi ya kalau dipakai Imam Malik, mazhab Malik, tapi berarti ero makkunrai, makkunrai di boko, napa natarik lagi orang. Ako malampe gemme'na, tapi kok bicara. Itulah tadi takhsisiyah namanya, Pak, ada pengecualian. Inilah agama kita ini enak sekali sebetulnya. Jadi ero agamata tidak menyulitkan, Pak, Ibu yang sebenarnya tidak pernah menyulitkan. Engka maneng lalenna, engka laleng. Nah, jadi kalau begitu, makkutana setta makkeda, tega nola Nabitta. Apa dibaca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi begini, sininna naterangkan itu panritata, nalai dalele di laleng kitta'e, berarti pura napigau Nabitta. Dalam kaidah hadis, asalkan pura napigau ciceng Nabitta, mancaji dalele wedding diccueri. Itu dulu pokok, itu dulu pokok. Jadi, ako engka pura napigau Nabitta ciceng, weddingngi mancaji akkaccuering di umma'e, di dalam hukum, Pak. Nah, kecuali ko de' engka napigau Nabitta di tujunna ibadae, de' naweddikki makkebbu-kebbu. Beda muamalah e. Kalau muamalah, Pak, abbalu-balu, makkeda Nabitta, makkeda Nabitta, balu-balu ini menurut. Apa makkeda tu panritata, al-aslu fil muamalati al-ibaha hatta yadullu ala daliliha at-tahrimiha. Assalenna ero riasengnge abbalu-balukeng muamalah boleh. Boleh. Hatta yadullu ala dalili at-tahrimi. Sampai engka dalele matu makkampara di tujunna balu-balu. Nah, jadi boleh. Aga melo dipigau di tujunna ero denre aga senna, ero balu-balu e, makkeda Nabitta boleh. Boleh, Pak. Hatta yadullu ala dalili at-tahrimiyah. Sampai engka dalele makkampara. Misalnya, iyaro wajue dibalu. Engka caca'na, Pak. Engka caca'na. Bisa makkeda engka caca'na. Tapi disobbui caca'na. Disobbui. Apalagi ko magello lampuna. Nida tau makkeda magello. Padahal engka caca'na. Kalau sudah kita ketahui ada cacatnya, harus diberitahu pembeli. Nasaba kalau tidak, itu mengandung kebohongan. Kalau mengandung kebohongan, berarti mabbaluki ri lalenna belle. Berarti ako diruntu iyaro matu wassele'na sarona pole ri balu'e, moppoi pole ri belle, iyanaro nakkamparang agamae. Nasaba makkeda Nabitta, "At-tajiru as-saduq," pedagang yang jujur itu nanti masuk surga. Berarti ko de'na malempu balinna, de'na tama suruga. Daripada riciceng mako. Jadi ini, Pak, sementara ibadah, makkeda kaidah, al-aslu fil ibadah at-tahrim. Nah, ini beda, Pak. Kalau tadi al-aslu fil muamalah al-ibahah, tapi kalau al-aslu fil ibadah at-tahrim. Iya tosi ro ibadah at-tahrim, de' nawedding dipigau. Hatta yadullu ala daliliha, sampai engka dalele majjello makkeda ro boleh dipigau. Wedding dipigau. Misalnya makkedaki, melo ka takabbere, mappakkoi, Allahu Akbar. Misalnya, Pak, ya. Alo jadi, makkedai, apa kita takabbere? Makkedai, elo kutopa. De' nawedding, Pak. Nasaba de' na dalele diruntu makkeda Allahu Akbar. Yang ke dalelena Allahu Akbar, yarega Allahu Akbar. Iya. Dua dalelena, Pak. Nah, ini yang mari kita ikuti kan nanti itu menjadi apa kata sana, pilihan. Jadi diruntu hadis Nabitta makkeda Allahu Akbar, sillempu ya salangkangnge, ada juga sillempu doccilinna. Berarti ero dua hadis e pura maneng dua Nabitta. Bettuanna majjello di amala'na Nabitta. Tapi de' nawedding dipigau makkeda Allahu Akbar. Nasaba magi de'gaga pura napigau Nabitta. Iyaro de' dimaksudna makkeda, iyaro iko ibadah, de' nawedding dipigau akko de'gaga petunjuk. Berarti haram dipigau iyaro de' seddi jama-jama di tujunna ibadah e, akko de'gaga petunjukna pole ri Nabitta. Nah, jadi sudah ini kembali, "Wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain." Pada-pada denrie, "Wa aydiyakum ilal marafiqi." Ini kaki, jari-jari kaki, Pak, ke mata kaki. Ero biasa ko majjenneki dari mata kaki ke jari-jari. Apa mengalir ro kerangnge, mengalir. Jadi, oleh biasa ero dipanu, dipaccileri. Makkedaki esso, esso, Pak. De'na magaga. Tapi ako disappai magelloe, tentu dipake ro denre. Oleh jari-jari talo di mata kaki. Bukan itu yang kita dapatkan di ayat ini. Itu zahirnya ayat, zahirnya ayat. Itu mana tahu? Iya. Nah, yang kedua, dalil yang kedua, ini penting dulu saya jelaskan karena iyaro dalil yang kedua itu juga bicara soal taharah dan at-tawwabin. Jadi, tapi ini penting juga kita memahami karena di situ Allah memulainya dengan kata inna. Kemudian Allah mengikutkan dengan cintanya. Jadi ini jarang kita temukan ayat begini, Pak. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya majeppu Puang Allah Ta'ala napujiwi to engkae tuli millau toba nennia tuli paccingiwi alena. Saya ulangi, Pak. At-tawwabin itu dia bertaubat tidak satu kali. Bertaubat tidak satu kali, tapi berulang-ulang dia bertaubat sampai Allah cinta padanya. Al-mutatahhirin itu juga tidak satu kali, de' nacica napaccingi alena, tapi dia berulang-ulang napaccingi alena. Berarti keterangan ini, Bapak Ibu yang saya muliakan, wingngerangngi anre gurutta Pak Kiai Junaid Sulaiman, tentu para bisa maneng dipuji almarhum. Waktuku mengaji di Masjid Raya, sampai sekarang ada hadis itu saya cari yang anre gurutta ungkap. Makanya anre gurutta, iyaro malaikat Jibril maccappui nonno ri tanae, siruntu Nabitta, di wettunna paccappureng ayat nantara, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum wa raditu lakumul Islam dina." Ini ayat terakhir versi ulama kita. Makkeda, iyaro malaikat Jibril paccappurengngi no di tanae, mantara iyaro ayat. Tetapi, naseng anre gurutta, engka matu nasitempu wettu, malaikat Jibril turun lagi ke bumi, bukan lagi mengantar ayat. Tapi turunnya malaikat Jibril ke bumi, nasaba engka to mate, iyaro to mate, tiwi jenne ri lalenna amatengenna. Dia dalam posisi berwudu, engka jenne'na nalisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Nasaba nakkabalakang iya yae al-mutatahhirin selalu membersihkan dirinya. Melalui apa? Melalui berwudu. Enaro saba'na to panritata yang betul-betul itu istiqamah, de'na kena leppe jenne'na, Pak. De'na kena leppe jenne'na. Purai majjenne, batal wudunya, dia sambung lagi wudunya. Jadi dalam dirinya tidak pernah terputus dengan wudu. Sehingga al-mutatahhirin masuk ayat ini, makkeda anre gurutta, iyaro matu saba'na, iyaro matu to makkoero, engka matu malaikat Jibril turun memberikan penghormatan kepadanya karena dia adalah al-mutatahhirin. Jadi al-mutatahhirin itu tidak satu kali, Pak. Dipaccingi ale tidak satu kali sampai Allah kemudian cinta kepadanya. Sama dengan at-tawwabin itu dilakukan berulang-ulang sehingga nanti Allah Subhanahu wa Ta'ala menghadirkan cintanya kepada orang itu, dan sekalipun dia tidak bertobat, Allah sining tomatoakku silessureng malebbiku engkae hadere, tojokka, tojokka. Makkedai Nabitta, kalau orang sudah berwudu, maka itu mulailah setan itu mengikuti orang. Mulai mengikuti orang sesudah berwudu. Kenapa diikuti, Bapak Ibu? Untuk menancapkan keraguan. Maeloi napertama ragu-ragu di dalam hati kita. Bagaimana caranya? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia meniupkan bagian belakang, dia meniup bagian belakang, lalu seolah-olah ada angin berhembus. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan engkau ragu sampai engkau yakin bahwa itu bukan dari dalam, tetapi itu adalah yang dihembuskan oleh setan. Kecuali, kata Nabi, sudah ada terasa dan sudah berbau, yakinkan bahwa itu adalah dari dalam diri kita yang menyebabkan wudu itu kita menjadi batal. Kenapa? Perhatikan petunjuk Nabi, "Da' ma yuribuka ila ma la yuribuka." Makkeda Nabitta, salai yang meragukan, tinggalkan yang meragukan menuju kepada yang tidak meragukan. Saya ulangi, "Da' ma yuribuka ila ma la yuribuka." Tasalai yang meragukan kita kepada yang tidak meragukan. Kenapa? Kalau sudah keadaannya begini, kadang-kadang Bapak Ibu, kita ragu, makkeda, engka mupa ga jenne'ku iya? De'to ga naruka jenne'ku? Nah, pastikan, kata Nabi, harus yakin bahwa dalam diri kita ini itu masih ada wudu. Tapi kalau syak, ada syakkun, bukan hak, maka syakkun itu harus dijawab dengan mengulangi wudu. Nasaba magai, kalau tidak yakin masuk sholat, itulah nanti yang mengganggu kita untuk sholat. Iyanaro biasa tu pura takabbere, makkeda, engka mupa ga jenne'ku iya, atau lupa jenne'ku. Jangan ragu, Pak. Itu kata Nabi harus hakul yakin. Tidak boleh ada syak, tidak boleh ada keraguan sedikit pun di dalam jiwa kita. Harus yakin betul. Bayar jenne'ta, engka mupi jenne'ta. Nah,